He papa hiko kōmaru, he tapu whakaputu pūngao hoki, ka whakarākai I ngā marae e waru o Ngāti Wai. Ko te whāinga nui kia mana pūngao motu hake ai te iwi. He kaupapa e whai wāhanga atu ana ki te rua te kauma 8 miliona tāra, ko whakapuakitia ki tahua pūngao whakahou ki ngā whare Māori, whare tūmata whānui hoki. Anei atu mamau haruira. Ko te rangi paki o Ngāti Wai, he kaupapa whakarite huarahi e hiki ai ngā taumahatanga, kai runga I o rātou ngā marae. He tino taumahatanga tērā ki roto I te whakahaere marae ki te utu I te hiko. No te ata nei whakapuakitia e te kāwanatanga, te rauna tuatoru o te tahua pūtea pūngao whakahou. Ka whakawhiwhia ki ngā kaupapa pūngao te kaumaono, hei huri hiko, e o rāna ki te taiao, he iti hoki te utu. It's always difficult just to keep the lights on itself. So this kaupapa is going to help alleviate that pressure and not only connect people to our marae by whakapapa, but also through power savings as well. Kua riro I te rangi paki o Ngāti Wai, te 2,400, 7,400 tāra ki te hanga whatunga hiko āmari hiko, me te utu I ngā papa hiko kōmaru. Ma reira e whakaheke ai te utu hiko I te pūngao kahuake I te marae. Mai te whakatōpūtanga o ngā hiko a marae nei, ka kuhu mai ngā whānau a Ngāti Wai ki te whakatōpū I te hiko. Mai kona kei reira ētahi painga mā roto I te whānau. Kua hono atu a Ngāti Wai ki te kamupene mahi hiko kia nau mai rā, ki te kamupene mahi pūngao kōmaru I whangarei a Hubbins Energy. A rātou ngā papa pūhiko e whakatakoto. Tino hari ana te mahi tahi ki ēnei kamupene, mai te tai tokerau, ngā uri whakaheke, ki te whakakaha I tēnei kaupapa o te rangi paki o Ngāti Wai. We can see the prevalence of power poverty in New Zealand, and it's great that marae are taking this step to produce their own power and become more self-sufficient in the costs in the wake of huge costs with inflation and power price increases that aren't set to stop anytime soon. Hei ngā marama e tū mai nei ka tīmata te whakatakoto haere ngā papa hiko kōmaru ki ngā marae e waru, kia pena utu hiko ai te iwi katoa. Tūmamao harawira, te Ao Mārama.